أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Безрул канти араб мехалъ хъизан лъималазе гьабураб вагӀза-насихӀатгиха, ракӀалде рехун рачӀарал жал. Дица ният гьабунаха нужее цинги нахъе ругезе пикри гьабизе, хъван тезе. Киналго росабалъ дун лъалевщинал, дидаго лъалелги лъун руго ракьулъ. Гьанже дунги вуго къварилъиялда къватӀивахъайилан чапар щвезегӀан. Дирго гӀумруялъул гьудулзабиги цо-цо ккун кӀи-кӀиккун лъугӀулел руго. Дунго холевилан хиял букӀинчӀо, холел унел чагӀи чан рихьаниги. Гьанже иргадутӀе щолеб бугилан щибаб дир лугбуца бицунеб буго. Бердул кантиялъул камиллъи хвана, квердул махщелалъул хӀукму лъугӀана. РекӀел хиялазул хурзал чӀунтана, рукӀарал хьулалги хӀорго хутӀана. БетӀер мегежалда расги хъахӀтана, кӀалдиб бугеб ца кӀал бахъун лъугӀана, гӀундузул картӀазда пардав гьабуна. Бокьаралъув ине хӀадурал хӀатӀал, тӀад бугеб гьан бакъун къваридго руго. Къойил гӀазамазул хӀажат тӀубалел кверал руго гьанже каранда лъеян. Кванил тӀагӀам хвана, макьил кеп хвана, каранда ракӀалда хӀинкъи цӀикӀкӀана. ЦӀолохъ жо балареб, чангит балареб, чу буго бачӀун чӀун рагъидал кӀалтӀа. Мун вачине чагӀи рачӀун ругилан, вахъая, дир гьудул, тӀаде вахине. Вай, дун вутлъинаро, дун вутлъинаро, гьелтӀа рекӀун арав цохӀониги чи нахъе вачӀарилан дида рагӀичӀо. ЧӀобогоял хунжал дабудаги ран, мунагьазул гьирал мугъалдаги ран, дие бокьун гьечӀо гьелтӀа рекӀине, гьелъ дун вачунеб бакӀ лъикӀаб бакӀ гьечӀо. Гьедин абуниги, эз дун телищха, танкан восун тӀалъун щула гьавула. Хъизан лъималазе къо лъикӀги гьабун, къватӀиве лъугьана пакъир МухӀумма. Цо дагьаб мехалъ чӀезе тея дун, дир васигат буго гьази гьабизе. Диеги хириял, дунги хириял, хъизанги муслимал, гӀагаралщинал гӀин тӀамея гьанже цо дагьаб мехалъ. Гьаб диде щвараб къо щвей хӀакъаб буго, нуж гӀадада чӀоге дин гьабичӀого, дуниял гьабулаго дандияб тоге, диналъе яхӀ бахъи рухӀ бахъилалде РахӀманас цӀоб гьабун нужго рорчӀизе. Дада гьоркьо гьечӀеб къо бачӀанилан къварилъун гӀодуге, сабру цӀакъ гьабе. Жакъа дуниялалда рукӀарал гӀадин, метер алжаналда данде гьареги. Дица нужер амру аманат гьанже Аллагьасде тӀамун толеб бугоха, нуж сабаблъун дада хӀакъалде кколеб нагагь жо батани, тӀасаги лъугьа, дунги лъугьаравин нужеда тӀаса. Диналъул яцазе кумекги гьабе, мадагьулзабазе зарал гьабуге, гьез гьабунаниги баччунги рукӀа. ЦӀикӀкӀаразул адаб гьитӀиназ гьабе, гьоркьо жахӀда хӀусуд ккезе биччаге, хӀажалъи ккаразе кумекги гьабун, гьедин рукӀа, лъимал, гӀумру инегӀан. Цере хадуб дирги умумул араб, дирги гӀумру араб баркат бугеб ригь. Жаниб лъикӀавщинав чиги вачӀарав, хатму-салаватги гӀемер цӀаларав. Лъабго нуха устар жанив вачӀарав, цо сордо жаниго эсги рогьарав. Бичуге, хисуге, яцӀцӀи гьабуге, гьадин букӀаян те цо чанго соналъ. Жаниса чи тӀамун ан хутӀугеги, жанир ругелазул гӀумру халалъун рохел тӀаса араб къо бачӀунгеги. Лъабго къулгьу цӀалун, це алхӀам цӀалун, цере аразеги, хасго диеги, воре, пасиркаби камизе тоге. Как-кӀал мухӀкан гьабе, садакъа тоге, сабру цӀакъаб гьабе къварилъабазе. ТӀокӀав вихьуларев инсуда хадув как ахӀейиланги амру гьабун те. Абадияб рокъове къачӀан витӀулев инсуда гурхӀаян дугӀаги гьабе. Диеги хириял, дунги хириял, дугӀадул аманат буго нужеде. Нужер дугӀаялде цӀакъ хӀажат бугин, воре, кӀочон тоге дун лъалебщинал. СанагӀат кканани, рес рекъанани, рузман къоялъ рачӀа дида рихьизе. Дида цереги чӀун дугӀаги гьабун, гьаре устарасда кумек гьабеян. Гьанже дун гӀадинан гӀалам бегараб, къваридаб рукъ бугин гӀатӀид гьабеян, гьаре Аллагьасда, хириял лъимал. Гьари-дугӀа тӀубан лъугӀараб мехалъ рокъой нахъги русса къварилъичӀого, «Инна лиллагь, гьанже фалхӀукму лиллагь», гьаб вагӀза-насихӀат нижеги гьабун, гьадин анин абе ахираталде. Дуниял кӀочон тараб ахират кьеги, абадияб рокъор ракӀ гъезабеги, лъикӀаб гьалмагълъигун дандеги гьавун, алжан кьун вохаги, хирияв эмен.